C'est l'histoire simple d'un père et d'une fille. D'un père, une fille et la mort. Comme le père est Victor Hugo, cela donne une douleur de géant. Léopoldine, sa fille, vient d'épouser le 13 février 1843 Charles Vacquerie. 6 mois ont passé. Le 4 septembre, ils grimpent avec le notaire maître Bazire dans le canot de course avec lequel ils ont gagné les régates d'Honfleur. Il fait beau à n'y pas croire. L'embarcation danse. Leurs passagers prétextent un petit malaise pour se faire débarquer. Et entre Côtebec et Villequier, le bateau sombre. Les promeneurs sur la rive voient Charles plonger et replonger à 6 reprises pour sauver Léopoldine. Ils croient qu'il s'amuse. À la dernière, l'époux choisit de couler avec l'époux. Hugo n'apprend la nouvelle que le 9 septembre au café de l'Europe à Rochefort, presque par inadvertance, en ouvrant le Siècle, qui cite un extrait du journal du Havre où l'accident est relaté. Juliette Drouet s'en souvient. Mon pauvre bien-aimé se penche brusquement sur moi, me montre le journal qu'il tient à la main. C'est horrible. 3 années passent, durant lesquelles Hugo est incapable de travailler. Chaque 4 septembre, il écrit un poème anniversaire. En 1844, toutes ces choses sont passées comme l'ombre et comme le vent. En 1846, c'est un homme modifié par le chagrin qui jette d'un trait 20 quatrains sur le papier. Il y demande raison au Dieu sombre du monde obscur. 3 ans après, novembre 1846. Il est temps que je me repose. Je suis terrassé par le sort. Ne me parlez pas d'autre chose que des ténèbres où l'on dort. Que veut-on que je recommence? Je ne demande désormais à la création immense qu'un peu de silence et de paix. Pourquoi m'appelez-vous encore? J'ai fait ma tâche et mon devoir. Qui travaillait avant l'aurore peut s'en aller avant le soir. À 20 ans, deuil et solitude, mes yeux baissés vers le gazon perdirent la douce habitude de voir ma mère à la maison. Elle nous quitta pour la tombe, et vous savez bien qu'aujourd'hui je cherche, en cette nuit qui tombe, un autre ange qui s'est enfui. Vous savez que je désespère, que ma force en vain se défend et que je souffre comme père, moi qui souffris tant comme enfant. Mon œuvre n'est pas terminée, dites-vous? Comme Adam banni, je regarde ma destinée et je vois bien que j'ai fini. L'humble enfant que Dieu m'a ravi, rien qu'en m'aimant, savait m'aider. C'était le bonheur de ma vie de voir ses yeux me regarder. Si ce Dieu n'a pas voulu clore l'œuvre qu'il me fit commencer, s'il veut que je travaille encore, il n'avait qu'à me la laisser. Il n'avait qu'à me laisser vivre avec ma fille à mes côtés, dans cette extase où je m'enivre de mystérieuse clarté. Ces clartés jour d'une autre sphère, ô Dieu jaloux, tu nous les vends. Pourquoi m'as-tu pris la lumière que j'avais parmi les vivants? As-tu donc pensé, fatal maître, qu'à force de te contempler, je ne voyais plus ce doux être, et qu'il pouvait bien s'en aller? T'es-tu dit que l'homme, vaine ombre, hélas, perd son humanité à trop voir cette splendeur sombre qu'on appelle la vérité? Qu'on peut le frapper sans qu'il souffre, que son cœur est mort dans l'ennui et qu'à force de voir le gouffre, il n'a plus qu'un abîme en lui? Qu'il va stoïque où tu l'envoies et que désormais endurci, n'ayant plus ici-bas de joie, il n'a plus de douleur aussi? As-tu pensé qu'une âme tendre s'ouvre à toi pour se mieux fermer, et que ceux qui veulent comprendre finissent par ne plus aimer? Oh Dieu, vraiment, as-tu pu croire que je préférais sous les cieux l'effrayant rayon de ta gloire
aux douces lueurs de ses yeux. Si j'avais su tes lois moroses, et qu'au même esprit enchanté tu ne donnes point ces deux choses, le bonheur et la vérité, plutôt que de lever tes voiles, et de chercher, cœur triste et pur, à te voir au fond des étoiles. Ô Dieu sombre d'un monde obscur, j'eusse aimé mieux loin de ta face, suivre, heureux, un étroit chemin, et n'être qu'un homme qui passe, tenant son enfant par la main. L'année suivante, Hugo s'apprête pour le jour anniversaire. Assis, la plume à la main, il vit à l'avance le pèlerinage champêtre qui va le conduire à ce qu'il appelle le lieu noir. 3 septembre 1847. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste. Et le jour, pour moi, sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. Le lendemain, de retour, apaisé, dirait-on, c'est un nouveau poème, à Villequier. Le nom fatal est prononcé. L'acceptation est venue. Un calme sombre habite le père orphelin de sa fille. Il fait la paix avec Dieu. 4 septembre 1847. Maintenant que Paris, ses pavés et ses marbres, et sa brume et ses toits sont bien loin de mes yeux, maintenant que je suis sous les branches des arbres et que je puis songer à la beauté des cieux, maintenant que du deuil qui m'a fait l'âme obscure, je sors pâle et vainqueur, et que je sens la paix de la grande nature qui m'entre dans le cœur, maintenant que je puis, assis au bord des ondes, ému par ce superbe et tranquille horizon, examiner en moi les vérités profondes et regarder les fleurs qui sont dans le gazon, maintenant, ô mon Dieu, que j'ai ce calme sombre, de pouvoir désormais voir de mes yeux la pierre où je sais que dans l'ombre, elle dort pour jamais. Maintenant qu'attendrie par ces divins spectacles, plaine, forêt, rochers, vallons, fleuves argentés, voyant ma petitesse et voyant vos miracles, je reprends ma raison devant l'immensité. Je viens à vous, Seigneur, Père auquel il faut croire, je vous porte apaisé les morceaux de ce cœur tout plein de votre gloire que vous avez brisé. Je viens à vous, Seigneur, confessant que vous êtes bon, clément, indulgent et doux, ô Dieu vivant. Je conviens que vous seul savez ce que vous faites et que l'homme n'est rien qu'un jonc qui tremble au vent. Je dis que le tombeau qui sur les morts se ferme ouvre le firmament et que ce qu'ici-bas nous prenons pour le terme est le commencement. Je conviens à genoux que vous seul, Père auguste, possédez l'infini, le réel, l'absolu. Je conviens qu'il est bon, je conviens qu'il est juste, que mon cœur est saigné, puisque Dieu l'a voulu. Je ne résiste plus à tout ce qui m'arrive par votre volonté. L'âme de deuil en deuil, l'homme de rive en rive, roule à l'éternité. Nous ne voyons jamais qu'un seul côté des choses. L'autre plonge en la nuit d'un mystère effrayant. L'homme subit le joug sans connaître les causes. Tout ce qu'il voit est court, inutile et fuyant. Vous faites revenir toujours la solitude autour de tous ses pas. Vous n'avez pas voulu qu'il eût la certitude ni la joie ici-bas. Dès qu'il possède un bien, le sort le lui retire.
Rien ne lui fut donné dans ces rapides jours pour qu'il s'en puisse se faire une demeure et dire « C'est ici ma maison, mon champ et mes amours ». Il doit voir peu de temps tout ce que ses yeux voient. Il vieillit sans soutien puisque ces choses sont, c'est qu'il faut qu'elles soient. J'en conviens, j'en conviens. Le monde est sombre, ô Dieu, l'immuable harmonie se compose des pleurs aussi bien que des chants. L'homme n'est qu'un atome en cette ombre infinie, nuit où montent les bons, où tombent les méchants. Je sais que vous avez bien autre chose à faire que de nous plaindre tous, et qu'un enfant qui meurt des espoirs de sa mère ne vous fait rien à vous. Je sais que le fruit tombe au vent qui le secoue, que l'oiseau perd sa plume et la fleur son parfum, que la création est une grande roue qui ne peut se mouvoir sans écraser quelqu'un. Les mois, les jours, les flots des mers, les yeux qui pleurent passent sous le ciel bleu. Il faut que l'herbe pousse et que les enfants meurent. Je le sais, ô mon Dieu. Dans vos cieux, au-delà de la sphère des nues, au fond de cet azur immobile et dormant, peut-être faites-vous des choses inconnues où la douleur de l'homme entre comme il aimant. Peut-être est-il utile à vos desseins sans nombre que des êtres charmants s'en aillent emportés par le tourbillon sombre des noirs événements. Nos destins ténébreux vous sont des lois immenses, que rien ne déconcerte et que rien n'attendrit. Vous ne pouvez avoir de subite clémence qui dérange le monde, ô Dieu, tranquille esprit. Je vous supplie, ô Dieu, de regarder mon âme et de considérer qu'humble comme un enfant et doux comme une femme, je viens vous adorer. Considérez encore que j'avais dès l'aurore travaillé, combattu, pensé, marché, lutté, expliquant la nature à l'homme qui l'ignore, éclairant toutes choses avec votre clarté, que j'avais, affrontant la haine et la colère, fait ma tâche ici-bas, que je ne pouvais pas m'attendre à ce salaire, que je ne pouvais pas prévoir que vous aussi, sur ma tête qui ploie, vous appesantiriez votre bras triomphant, et que vous qui voyez comme j'ai peu de joie, vous me reprendriez si vite, mon enfant. Qu'une âme ainsi frappée à se plaindre et sujette, que j'ai pu blasphémer, de vous jeter mes cris comme un enfant qui jette une pierre à la mer. Considérez qu'on doute, mon Dieu, quand on souffre, que l'œil qui pleure trop finit par s'aveugler, qu'un être que son deuil plonge au plus noir du gouffre, quand il ne vous voit plus, ne peut vous contempler, et qu'il ne se peut pas que l'homme, lorsqu'il sombre dans les afflictions, ait présente à l'esprit la sérénité sombre des constellations. Aujourd'hui, moi qui fus faible comme une mer, je me courbe à vos pieds devant vos cieux couverts. Je me sens éclairé dans ma douleur amère par un meilleur regard jeté sur l'univers. Seigneur, je reconnais que l'homme est en délire s'il ose murmurer. Je cesse d'accuser, je cesse de maudire, mais laissez-moi pleurer. Hélas, laissez les pleurs couler de ma paupière, puisque vous avez fait les hommes pour cela. Laissez-moi me pencher sur cette froide pierre et dire à mon enfant, sens-tu que je suis là? Laissez-moi lui parler, incliné sur ses restes, le soir, quand tout se tait, comme si dans sa nuit, rouvrant ses yeux célestes, cet ange m'écoutait. Hélas, vers le passé tournant un œil d'envie, sans que rien ici-bas puisse m'en consoler, je regarde toujours ce moment de ma vie, où je l'ai vu ouvrir son aile et s'envoler. Je verrai cet instant jusqu'à ce que je meure, l'instant pleur superflu où je criais « L'enfant que j'avais tout à l'heure, quoi donc, je ne l'ai plus ?» Ne vous irritez pas que je sois de la sorte, ô mon Dieu. Cette plaie a si longtemps saigné, l'angoisse dans mon âme est toujours la plus forte, et mon cœur est soumis, mais n'est pas résigné. Ne vous irritez pas, front, que le deuil réclame. Mortel sujet aux pleurs, il nous est malaisé de retirer notre âme de ces grandes douleurs. Voyez-vous, nos enfants nous sont bien nécessaires, Seigneur. Quand on a vu dans sa vie un matin, au milieu des ennuis, des peines, des misères, et de l'ombre que fait sur nous notre destin, apparaître un enfant d'être chair et sacré, petit être joyeux, si beau qu'on a cru voir s'ouvrir à son entrée une porte des cieux. Quand on a vu 16 ans de cet outre soi-même croître la grâce aimable et la douce raison, lorsqu'on a reconnu que cet enfant qu'on aime
fait le jour dans notre âme et dans notre maison, que c'est la seule joie ici-bas qui persiste de tout ce qu'on rêva. Considérez que c'est une chose bien triste de le voir qui s'en va. Un an encore s'écoule. Le printemps de 1848 se lève. En avril, Hugo écrit un poème auquel il a d'abord donné pour titre « Abattement ». À nouveau, toute sagesse bue, il invective Dieu, auquel il reproche de faire le renouveau après avoir laissé mourir Léopoldine. Avril 1848, Veni, Vidi, Vixi. J'ai bien assez vécu, puisque dans mes douleurs, je marche sans trouver de bras qui me secourent, puisque je ris à peine aux enfants qui m'entourent, puisque je ne suis plus réjoui par les fleurs. Puisqu'au printemps, quand Dieu met la nature en fête, j'assiste, esprit sans joie, à ce splendide amour, puisque je suis à l'heure où l'homme fuit le jour, hélas, et sent de tout la tristesse secrète. Puisque l'espoir serein dans mon âme est vaincu, puisqu'en cette saison des parfums et des roses, ô ma fille, j'aspire à l'ombre où tu reposes, puisque mon cœur est mort, j'ai bien assez vécu. Je n'ai pas refusé ma tâche sur la terre. Mon sillon le voilà, ma gerbe la voici. J'ai vécu souriant, toujours plus adouci, debout, mais incliné du côté du mystère. J'ai fait ce que j'ai pu, j'ai servi, j'ai veillé, et j'ai vu bien souvent qu'on riait de ma peine. Je me suis étonné d'être un objet de haine, ayant beaucoup souffert et beaucoup travaillé. Dans ce bagne terrestre où ne s'ouvre aucune aile, sans me plaindre, saignant et tombant sur les mains, morne, épuisé, raillé par les forçats humains, j'ai porté mon chaînon de la chaîne éternelle. Maintenant, mon regard ne s'ouvre qu'à demi. Je ne me tourne plus même quand on me nomme. Je suis plein de stupeur et d'ennui, comme un homme qui se lève avant l'aube et qui n'a pas dormi. Je ne daigne plus même en ma sombre paresse répondre à l'envieux dont la bouche me nuit. Ô Seigneur, ouvrez-moi les portes de la nuit, afin que je m'en aille et que je disparaisse. La Fontaine, les deux pigeons. Deux pigeons s'aimaient d'amour tendre. L'un d'eux, s'ennuyant au logis, fut assez fou pour entreprendre un voyage en lointain pays. L'autre lui dit : « Qu'allez-vous faire ? Voulez-vous quitter votre frère ? L'absence est le plus grand des maux. Non pas pour vous, cruel, moins que les travaux, les dangers, les soins du voyage changent un peu votre courage. Encore si la saison s'avançait davantage, attendez les zéphyrs, qui vous presse ? Un corbeau tout à l'heure annonçait malheur à quelque oiseau. Je ne songerai plus que rencontre funeste, que faucon, que réseau. Hélas, dirais-je, il pleut, mon frère a-t-il tout ce qu'il veut ? Bon souper, bon gîte et le reste ? Ce discours ébranla le cœur de notre imprudent voyageur. Mais le désir de voir et l'humeur inquiète l'emportèrent enfin. Il dit : « Ne pleurez point, 3 jours au plus rendront mon âme satisfaite.
Je reviendrai dans peu conter de point en point mes aventures à mon frère. Je le désennuierai. Quiconque ne voit guère n'a guère à dire aussi. Mon voyage dépeint vous sera d'un plaisir extrême. Je dirai, j'étais là, telle chose m'avint, vous y croirez être vous-même. À ces mots, en pleurant, ils se dirent adieu. Le voyageur s'éloigne et voilà qu'un nuage l'oblige de chercher retraite en quelques lieues. Un seul arbre se frit, tel encore que l'orage, maltraita le pigeon au défi du feuillage. L'air devenu serein, il part tout morfondu, sèche du mieux qu'il peut son corps chargé de pluie. Dans un champ à l'écart, voit du blé répandu, voit un pigeon auprès, cela lui donne envie. Il y vole, il est pris, ce blé couvrait d'un lac, les menteurs et traîtres à pas. Le lac était usé, si bien que de son aile, de ses pieds, de son bec, l'oiseau le rompt enfin. Quelque plume y périt, et le pis du destin fut qu'un certain vautour à la serre cruelle vit notre malheureux qui, traînant la ficelle et les morceaux du lac qui l'avaient attrapé, semblait un forçat échappé. Le vautour s'en allait le lier, quand des nues font à son tour un aigle aux ailes étendues. Le pigeon profita du conflit des voleurs, s'envola, s'abattit auprès d'une masure, crut pour ce coup que ses malheurs finiraient par cette aventure. Mais un fripon d'enfant, cet âge est sans pitié, prit sa fronde et du coup tua plus d'à moitié le volatile malheureuse qui, maudissant sa curiosité, traînant l'aile et tirant le pied, demi-morte, demi-boiteuse, droit au logis, s'en retourna. Que bien que mal elle arriva sans autre aventure fâcheuse. Voilà nos gens rejoints, et je laisse à juger de combien de plaisir ils payèrent leur peine. Amants, heureux amants, voulez-vous voyager? Que ce soit aux rives prochaines. Soyez-vous l'un à l'autre un monde toujours beau, toujours divers, toujours nouveau. Tenez-vous lieu de tout, comptez pour rien le reste. J'ai quelquefois aimé, je n'aurais pas alors contre le Louvre et ses trésors, contre le firmament et sa voûte céleste, changé les lois, changé les lieux, honoré par les pas, éclairé par les yeux de l'aimable et jeune bergère, pour qui, sous le fils de Cythère, je servis engagé par mes premiers serments. Hélas, quand reviendront de semblables moments? Faut-il que tant d'objets si doux et si charmants me laissent vivre au gré de mon âme inquiète? Ah, si mon cœur osait encore se renflammer, ne sentirais-je plus de charme qui m'arrête? Ai-je passé le temps d'aimer? La mort du loup. Alfred de Vigny. Le loup vient et s'assied, les deux jambes dressées par leurs ongles crochus dans le sable enfoncé. Il s'est jugé perdu, puisqu'il était surpris, sa retraite coupée et tous ses chemins pris. Alors il a saisi dans sa gueule brûlante du chien le plus hardi la gorge pantelante et n'a pas desserré ses mâchoires de fer, malgré nos coups de feu qui traversaient sa chair et nos couteaux aigus qui, comme des tenailles, se croisaient en plongeant dans ses larges entrailles, jusqu'au dernier moment où le chien étranglé mort longtemps avant lui, sous ses pieds, a roulé. Le loup le quitte alors et puis il nous regarde. Les couteaux lui restaient au flanc jusqu'à la garde, le clouait au gazon tout baigné dans son sang. Nos fusils l'entouraient en sinistre croissant. Il nous regarde encore, ensuite il se recouche, tout en léchant le sang répandu sur sa bouche, et sans daigner savoir comment il a péri, refermant ses grands yeux, meurt, sans jeter un cri. J'ai reposé mon front sur mon fusil sans poudre, me prenant à penser et n'ai pu me résoudre à poursuivre sa louve et ses fils, qui tous trois avaient voulu l'attendre et, comme je le crois, sans ces deux louveteaux, la belle et sombre veuve,
ne l'eût pas laissé seul subir la grande épreuve. Mais son devoir était de les sauver, afin de pouvoir leur apprendre à bien souffrir la faim, à ne jamais entrer dans le pacte des villes que l'homme a fait avec les animaux serviles qui chassent devant lui pour avoir le coucher les premiers possesseurs du bois et du rocher. Hélas, ai-je pensé, malgré ce grand nom d'hommes que j'ai honte de nous, débiles que nous sommes. Comment on doit quitter la vie et tous ces mots, c'est vous qui le savez, sublimes animaux. Savoir ce que l'on fut sur terre et ce qu'on laisse, seul le silence est grand. Tout le reste est faiblesse. Ah, je t'ai bien compris, sauvage voyageur, et ton dernier regard m'est allé jusqu'au cœur. Il disait, si tu peux, fais que ton âme arrive, à force de rester studieuse et pensive, jusqu'à ce haut degré de stoïque fierté, où, naissant dans les bois, j'ai tout d'abord monté. Gémir, pleurer, prier est également lâche. Fais énergiquement ta longue et lourde tâche, dans la voie où le sort a voulu t'appeler. Puis après, comme moi, souffre et meurs sans parler.